¿Alguna vez has tenido problemas con tu familia o pareja? ¿Y problemas para dormir? Este aparato te ayudará. Snore Circle, un dispositivo inteligente que se coloca bajo la barbilla durante la noche, eliminando los ronquidos y preveniendo la aparición de apnea. Snore Circle se pega en la barbilla, cerca de la garganta, mediante un parche desechable y cuenta con 2 sensores controlados por inteligencia artificial que hace la magia de desaparecer los incómodos y molestos ronquidos. El dispositivo reacciona al sonido y movimiento de la garganta. Al detectar estos factores, se activa una estimulación muscular para que los conductores respiratorios se abran. El dispositivo logra detectar más de 48 tipos diferentes de ronquidos, con un precio de 120 euros.